Verification ಆಗಿಲ್ಲ, flag of. Chini Maharaja uposthit tongo oro, ebong tini mo bike rally tangwi khlaijagwi tong. Maharaj sajak Kokborok bai kisa bujogwi sadi, ebong mo bike rally chini hasteni jotto takhuk tei bukhuk song sinani banta, netarok, lekha pora khlaijak borok rok simi Citizenship Amendment Act tamo amo sima bai wnglak, chini jotto takhuk tei bukhuk song sinani dorkar. Mo CAA bill phaimani pore chini borokni tongthai chwng safe jagao kwrwikha, bini bagwi Maharaja Tipra bumungwi NGO ni bisingtwi politics ni sakao tongwi jotto takhuk songni thani kok sanani bagwi bo mo bike rally no tini chengwi rinai. Bike rally chini hasteni protyekta gramo thangnai, chini takhuk tei bukhuk songno message rinai, CAA no chwng ma kasunai, CAA theke chwng ma yoknai. CAA no ma kasunai kokni ortho omoya je CAA bill no rosai sibdi amoya. O CAA bill ni theke chwng mukti wngnani moto jodi kendriyo sorkar chwngno lama phunugwi rikhai, mono chini juddo joy wngmani baksa wngwi thangnai. Mo kokno pirnani bagwi mo bike rally khainai chini jubok rok, tini 500 jon jubok nokhorkha, te kaisa gramo thangwi abo te 200 jon jubok phainai, 700 wngnai 1000, 1000 ni 10,000, 10,000 ni 20,000 jubok, 1 lakh jubok jokhon thangwi Tripura gwnangwi beraiwi awai khainai, Delhi porjonto khwnanai, Maharaj Pradyut Kishore Debbarmani netritwe oro bike rally ni bisingtwi Delhi no message rwui mo CAA bill theke chwngno mukti rinani mo lama chwng tisawi tubui phai tongkha. Takhukrok, tini election kwrwi, Maharaja gari phaitwtwi sai phaio. Tini jodi election tongkha, onek political party rok borok chirik khamung, CAA no birud khaikhamung. 2018 election tongphuru, 2017 kwbangma Tiprasan bagwi kap khamung, kintu tini kuno election kwrwi. Haiphano Maharaj kabwi tongo, Maharaj haiphano berai tongo, Delhi o kok sai tongo, miya bo Amit Shah bai malaiwi Delhi o chini borokni nangmani kokno no Maharaj salai phaio. O kokrokno chwng maiko joton sai maya, kintu din phai tongo takhukrok. Chwngno jeswk phano bui kasunan naithong, kebengnan naithong, Maharajani netritwe Tiprasarok nai mwthang mannai, chini sanma naima chwng mannai, phiyaba chwng netano chongwi 5 bochor yang uswkang bo ma saka, bochor bochor, 10 bochor, 20 bochor chwng khoroksa netano chwng sujuk ma rwnai. Dosoroth Debno jodi 20 bochor nai mano hwnkhe, Maharajno tangwi 20 bochor nai maya wngnai, Maharaj nischoi bini capacity, capability no phunuknai. Kwbang kok ang sana nailiya, mo message thangtong tini, ani pore Maharaj bo sanai, baki neta rok bo tongo, Ranjit Debbarma, TYPC ni, tabuk Tipra ni adong, TYPC ni tongmani bo tak Tipra ni wngkha, Uncle Ananto oro tongo, David Murasing tongo, Ata Sridam tongo, oro kwbangma chini jubok rok, teibo bumung khujaikha Philip Reang, Drau Kumar Reang, agi prakton montri bini bwsarok tongo, chini artist rok tongo, guitarist rok tongo, kwbangma oro silpi, sahityik, silai bai choba khainai, yak bai choba khainai, bukhuk bai choba khainai, jotto borok rok tini oro tongo, chini mo choba ayuk lakthong, aswk saino ang ani kok mwthakha, jotono belai hambai.